Comhar Creidmheasa is animdom is Comhar Creidmheasa Leitir Ceanainn in seo inis Comhar Creidmheasa Leitir Ceanainn. Tá mar bháil an orlann seo le bhíonn go leith inis. Siad airgead sé tá sa Comhar Creidmheasa, tá sé bunaí is a phobal fa honneam phobal. Thugla ré an dóigh aibríonn sin na saolann na daoine a chéile agus an sin ar an siad díosachtí de chéile I gcáthra rátaí cárama. Tá targaí go leor targaí ar áithreáil go miniis. Contas sábháilte, contas ratha agus mórgaistí inis fásta. Tá muid abal omíoch le na bhainc na móra agus tá dhéasachtaí ar fáile an fáinne chuidúir rudaí. Mar hampla tá dhéasachtaí fáinne tithe gláasa leis, fáinne gluis an gláasa, fáinne ag tógáil tithe, fáinne cáirú tithe, dhéasachtaí fáinne macléin, dhéasachtaí fáinne banis. Tá dhéasacht an fáinne ahananne agus tá sin táhacht a dúine. Tá sé ionta táhacht a dúine Cibé Gaeilgeoir ar fáilinn seo sa Comhar Creidmheasa. Is in Gaeilge ar deanga dúthais agus tá sé ionta táhacht é chun cinn. Si chuid mhór an ar go báiliste agus is bhfuil córa agus an ruthe dhéanú trí Gaeilge. Agus tá muidir geirí choirú a thuirteiste a ahananne. Ní hé bhhaid na daoine tá líomhá sa teanga a daoine bhfuil cupla focail a bhórt.